Te has ido de mi vida, vida mía, pero ya te extraño. ¿Quién diría? Nadie lo creía y ya vamos pa un año. De solo pensar en perderte. Las milésimas se vuelven horas. Contigo yo me voy a muerte. Y mucho más cuando estamos a solas. Cuando nos falle la memoria y solo queden las fotografías. Que se me olvide todo menos que tú eres mía. Cuando los años nos pesen y las piernas no caminen, los ojos se nos cierren y la piel ya no se estire. Cuando lo único que pese sea lo que hicimos en vida. Y aunque nada de esto pase, oh, eres el amor de mi vida. Oh, eres el amor de mi vida. Ya, ya, dice. Me encanta verte desnudita. Eres la pintura más bonita. Tanta belleza, ¿quién la explica? La ducha mojadita. Si salimos fino, exquisita. Y en los parches donde no se quita. Todos los planes cambiaron. Era perro y me amarraron. El corazón me robaron. Justo y necesario. Me hace sentir millonario. Cuando los años nos pesen y las piernas no caminen, los ojos se nos cierren y la piel ya no se estire. Cuando lo único que pese sea lo que hicimos en vida. Y aunque nada de esto pase, oh, eres el amor de mi vida. Con polaga bo te amor di mi bida. Hey, felis anochi, felis atardi of merdia, depende cua parti di mundo bo ta. Anto si ta bon dia tambe, hey, felis dia, con balanta we. Contento di sa cu bo ta hunto cu mi un bia mas den bo programa, mi programa, nos programa, Mi Amor. Sí, mi amornan, mi tambe a sinti boso falta siman pasá. Aha, claro cu sí. Mi disculpa cu siman pasá nos no tabata tin programa, pero ata nos a wer, bibi ticoliando. Nos ta e siman aki cu poder di Dios pa nos por presenta bo un otro bunita programa di Mi Amor. Manera custumber, like and share, share mi programa, share bo programa, laga hendenan sa cu ta bay tin un topico interesante, cu nos ta live un biaha mas, laga nan sa kico bo ta bezig ta wak, pa asina nan tambe por traha na un miyo relacion, un miyo matrimonio, un miyo hende, manera nos ta bisa tur siman. Laga mi sa cu bo ta hunto cu mi, hey! Manda mi un saludo pa mi sa cu bo ta bezig ta wak hunto cu mi. Shanice! Oh, Shanice di eindelijk weer. Shanice, bo ta kore potret aki? Shanan, djasabra ultimo mi ta tin e honor di topa Shanice de Man, un di e promenan cu ta subi ki ora cu nos ta live riba Djarason. Sinta asina ki masha gezellig mes, nos a beba cu un obra teatral, un tremendo obra tambe cu mi tin cu felicita Vader Volk y su elenco. Nos a beba cu e obra, anto e mucha muher bira cara wak mi, e di, Ta Seti, bonochi, Seti sa ta ken? Mi di, anto mi a confundi, pasobra e parse, Janice, bo sa mi ta bay manda bo alma su potret pa bo wak, bo parse almanis. Anto mi a confundi e e mucha muher mi a wak mi di, ta almanis? Dice mi di, no, no ta almanis. E di cu mi, no, ta Janice. Anto e cos a haña el masha great mes. Pasobra nos ta mira otro riba social media, pero guess what? No ta tur otro nos conoce otro, no ta tur ora nos conoce otro personal. Anto ta hopi great pasobra abo ta reconoce mi, anto Si ami no tin un band ku bo, si ami no a yega mira bo anteriormente, mi no sa ta ken abo ta. Dus lo ta hopi dushi pa bo bisa mi, Hey Seti, ami ta tal hende, anto ami ku mil amor mi ta embrace e momentu ei. Nos a saka un picture mesora pa inmortalisa e momentu, Janice, ke mei next time mi ta spera ku e biaha ki ami ta kòrda bo mas liña ku abo ta kòrda mi. Shonan, like en share, Luti felis anochi, great ku bo ta huntu ku nos den e programa aki. Awe nos ta bai tin un programa sumamente interesante atrobe. Prome ku esei laga mi manda un saludo pa mi Thrive and Book Mates Club. Hey Queens! Contento di sa cu bosan tambe ta volg nos tur siman. Corda bon shonan, si bo ta interesa pa lesa buki hunto, si bo ta interesa pa aporta na un crecemento di bo bida como persona, bo por manda nos un inbox, anto gustosamente nos ta join bo, welcome bo den nos grupo caminda nos ta lesa buki hunto. Tambe mi tin Norien. Norien, un tremendo programa awe atrobe. Ayera, ami a scucha di mi awe, ayera ta tin un episode nobo di e podcast To Greatness We Strive. Manera mi a bin ta bisa cada bia un podcast na Papiamentu. Norien tambe ta forma parti di Thriving Bookmates, ke men pa boso mira cu nos ta crece anto nos ta hinca den practica e locualnan cu nos ta siña. Pero Norien tabata tin un super Super great programa un biaha mas cu dos hoben talentoso yu di tera na Papiamentu so bay riba nos pagina anto bo bay wak e link riba To Greatness We Strive anto pa bo por scucha bo por scucha riba tur plataforma cu tin podcast ke men ami ta scucha di mi via di Spotify so Bai skuch'ele, anto komentá, lag'ele sa kiko bo ta pensa di dje i kon bo a haña e programa. Mi ta mira Ruth tei. Ruth, felis anochi mi amor. Ruth tambe ta bai tin un tremendo programa djadumingu atrobe. Ruth ta un di e yu Kòrsounan ku tambe tin su programa riba plataforma ke menshoná. Bo sa sostené otro. Djadumingu awor ta mi sis Ana ta huntu ku bo, Ruth. Lo mi ta ei klapá pa mi por vòlg bosnan. Oké, Nos a papia hopi, nos a kuminda tur hende, nos a saluda tur hende. Ok, nos ta ban kuminsá. Nos programa di awe ta titulá E Poder di Gradisimentu. Mundialmente, mañan ku Dios ke, djaweps, nos ta selebrá na ingles bisa Thanksgiving, ku a bira un un fiesta, nos por yam'el un dia masha komersial mi ta haña, pasobra hopi hende òf hopi negoshi a mara e Thanksgiving na e Black Friday, e djabièrnè ku ta sigui, ku despues tin e Cyber Monday, en fin, nan a hasi masha kos ku e temporada, pero eigenlijk mi ke para ketu na e mañan ku Dios ke na e djaweps ku ta e Thanksgiving, e dia di agradisimentu. Anto hustamente p'esei mi tin un tremendo invitado, promé ku mi pone mi invitado den pantaya, mi ke pa bosan sa ku e señora aki ta un señora ku ta gosa di mi rèspèt, anto ta un hende ku mi a bini ta sigui masha djaserka hopi ketu. Masha stil mes, pero ta un muher cu ami ta admira masha tanto mes, prome como hende, como persona, mi ta admir'e como profesional, anto algo cu sin lugar a duda a toca mi corazon di dje ta cu su corazon ta masha na luga. Ey wow, pa ami no tin nada mas dushi cu what you see is what you get. So, straight to the point, masha amoroso mes, ora ku bo ta den su presensia bo ta sinti bo stimá. For di su manera di papia, su manera di komuniká, su uso di palabra, ey, mi por mi por habri afó. Ta un di e hende muhénan ku ami masha tantu mes ta atmirá i apresiá. Promé ku mi yama mi invitado bon nochi laga mi speak atrobe. Madam Lupe tei, Zahaira tei, Meisha tei, Eishonan. Bosan sa kiko ta nifiká gradisimentu? Gradisimentu ta un muestro di apresio pa algu ku bo a risibí òf pa algu ku un hende a hasi pa bo. Sí, bosan ta eens ku mi? E ta un muestra di apresio. Bo ta hasi el'e ku palabra, tin hende ta hasi el'e ku gesto, pero ki dushi ta pa ku bo palabranan bo mustra agradisimentu. Sharan, mi ke presentá bosnan huntu ku mi awenochi den e programa Mi Amor, señora Tania. Tania, bon nochi. Señorita ainda. Ay, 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 ni palei. Señorita, ah, ah. señorita bata. Ni palei, paso bo ta casá. Tania. Conta, conta. Gradecido, gradecido di ta hunto cu bo awe nochi. Igualmente, ta un placer. Tania, bo por bisa mi bo nomber cu bo fam casá, con bo ta pronunci'e? Bon, mi nòmber ta Tania Henriquez. Pasobra esei no hende no por kita fo'i bo. Anto m'a kasa ku Ataula. Ata Bo ta ula. skibié, bo, eigenlijk ora bo mir'é bo ta spanta paso e H, bo sa kon bo tin ku kombiná e lèternan, pero ta mesun kon ku bo ta bisa ata seti, bo ta bisa ata ula, ata ula. Ok, ata Pero ula. Tania Henriquez sa tur hende konosé. Fiorella bisa Tania, nan sa ta ken ta Tania. Bendishon, kontent di mira bo. Bunita manera semper. Mi ta Great, kòrda Tania, e bo tambe. promé be, mi ta kòrda e Bo promé tambe. be ku m'a wak bo, anto semper bai bo kara ta keda mesun kos, kontentu, anto loke mi ta gusta di bo ta e manera ku bo ta purba ku bo ta kom kom over i ku bo ta duna tur hendenan waarde, tur hendenan balor. Anto Ta esei hopi bo a keda kuné importante. semper. Ta hopi importante, sí, korekto. Pero Tania, bo tambe bo splendor, unda ku bo kana, bo ta kontagiá hende kuné, bo no ta pèrdè. Ta, mi, Ya! mi sa, bo sa semper ora hende hasta akinan na Hulanda ora nan topa mi nan ta bisa mi, pero bo ta mesun kos ku na televishon. Mi ta Mesun bisa, pero kos. pakiko mester hunga ròl? Anto ora bo ta for di televishon bo ta hunga otro. Òf no? Bo tin ku kòrda kiko bo a hasi, kon bo ta ta kon bo ta ta papia. Ami un kos No. m'a pidi Papa Dios semper pa nunka kita mi alegria fo'i mi. Anto mi ta biba pa kompartí amor ke men tur hende sa. Ora mi yega mester tin harimentu, nos ta kòmbersá masha dushi mes ku otro. Mi ta gusta kompartí amor, mi ta gusta brasa, mi ta gusta sunchi, mi ta gusta yama hende dushi. Ke men, bo sa kiko ta prèt? Den e dòrp kaminda mi ta biba, no tin yu di Kòrsou òf tin sigur mi tin un famia yu di Kòrsou ku ta papia papiamentu. Anto by now den tres aña nan biba akinan, Tania tur mi klientenan ta yama mi Dushi. Niun Leuk hende hoor. no ta Masha niun great. hende no ta yama mi Bo ke Seti. men bo ke men kaminda bo santa biba ta bo ku Javier ke muchanan so ma kere tin mas yu Kòrsou. Mi ke sa Brian, no tin un famia mas yu Kòrsou, pasobra Brian i mi yu hòmber chikitu tin un mucha muhé yu Kòrsou den su klas, anto segun mi nan a bin biba aña pasá, kabamentu di aña pasá nan a bin biba ki banda nan. Ke men no tin yu di Kòrsou, hey, mi ta mira mi poppetje Quinette, mami su amor, mi dushi, ey, awor mi ta ta konta no, kon dushi mi ñeta ta. Mi ta Keusje. spera no, mi ta spera ku ora ku e ta na un edat ku e por papia, ku ainda nos tin e programa aki, mi amor, Dios boso a yuda mi mantené e programa aki bibu, pa mi por laga boso share ku Quenceline. No manera mi kasá ta hasi riba su página sosial, riba su Facebook, e ta hasi lokual ku e kier, e ta yama e yu na e nòmber ku e ke yam'é, nos no ta bai diskutí esei, pero e yu bai yama Quenceline. Ok? Oh, Dus bo sa ku mi mi no tabata sa kon yam'é, no? Ah, no? No! Ay, Dios. Paso Javier ta empeñá di yama e kriatura Thuisje. Quentelí? Quenselin. Quenstelin, nechi Ja, nòmber. nechi E ta nòmber. yama pa su mama. Sí, sí, Quinette, e ta mesco. Bo ta mira Marella, Marella comporta bo nechi, nos ta den mi programa, e baby no yama Teusje. Ok, nos ta ban cambia e topico aki, sino, sino mi ta bay paden ke cualke ki rato, anto no ta e intencion. Tania, nos topico di awe, poder di gradicimento. Bo ta un hende ku ta praktiká esaki tur dia. Tur dia, tur santu dia, pa años. Mi ta yama danki i vooral yama danki pa e konan ku ta bini. Paso si bo tin pensamentu ku loke bo ke logra, bo tin ku yama danki ku manera bo tine kaba. Anto hopi danki m'a yama pa e bennan ku m'a kai. Hopi danki m'a yama tambe pa e kosnan ku a pasa mi den mi bida ku mi no a ferwagt ku nan lo a pasa mi. Anto mi tata defuntu a bisa mi semper ku e kosnan zuur ei tuma nan ku amor paso ta nan ta hasi bo grandi, ta nan ta laga bo krese, ta nan ta e stepping stone pa bo sigui bai dilanti. Paso un bida ku no tin reto. no no ta dushi, no tin nada, bo ta keda un kaminda. Anto e retonan, ami ta yama nan retonan, e retonan ku nos a haña den kaminda i mi ta yama danki, anto mi ta sigui padilanti, sin wak patras. Dikon sin wak patras? Pasobra Seti, loke a pasa a pasa kaba. Un hende ta keda wak mi straño, nan ta bisa, ah, Reini Carnaval, mi ta bisa nan, Reini Carnaval, sí, tabata, awor aki mi ta Tania. E konan ku a pasa tabata lèsnan di bida. E funshonnan ku mi tabata tin, e bida ku mi tabata hiba na Kòrsou ta lèsnan di bida. Mi sin nan, si a pasa den nan, mi no por ta e hende ku mi ta awe. Anto mi ta wak dilanti na e meta ku mi ke yega. Tania, na ki aña bo sali Reini Carnaval? Shete nuebe. Ta un aña. Bo sa kuantu aña mi ta tin? Ai. Unu. E e. Awo bo ta imagina, e washona wa wa kwa kwa. Primi e konopi di e kurasonnan ei bou pa mi bo sa share un tiki love ku e presiosidat aki pasobra Tania shete nuebe ami ta tin un aña. Tania mi tin 43 aña ta hasi 44 januari awo. Girl you look amazing. Te kere ta nos koló no? Nos koló ta yuda nos. No ta perde bo splendor. Nos, ta nos dushi koló. Sí, paso ora bo mira hendenan, hendenan koló kla ta plooi un tiki mas lihe. Sí, Anto no? nos hendenan di koló ta ta wanta mas tantu. Dushi Dus homber, mi ta kere. great. Dios laga ora ku mi tin aki, no nos bisa aki un 20 aña, Dios duna mi bida ku salud, Dios laga aki un 20, 30 aña, mi por ta zit eruit fit manera bo ainda, Tania. Of manera mi ta bisa mi mama, mi mama ta un muhé tambe masha bunita mes. Enton kada bes mi ta bis'é, mami, bo sa, ora mi tin bo edat lo mi ke ta manera abo na aparensia, lo mi ke ta yen di bida manera bo. Saludo pa mi suegra Elvira tambe. Ata otro pertinente. Ey, shona, bo sa laga mi. Yu, ta mi amiga. Awor aki ta honing mi ta bebe ku gember, mi ta bebe vitamina C. Si un hende haña stropi kalbas manda pa mi aki banda. Paso ta hopi forsa mi ta bai tin mester den december Hopi aki. forsa bo mester den december. Paso Ora bo sa esei ta haña dal Javier, bai. Ora bo sa haña Javier kòrda puntr'é pa mi ken e ta stima mas, ami òf su mama. No, pero, pero, e bo a bruha mi awor aki. Mors ku, Ey, ma pero na mi mors bisa ku bo ku Elvira amor, bruha bo. Ey, ku Tania. amor no sa keda, bo edat ta subi, pero bo no ta sinti, paso ora bo wak riba papel bo ta bisa, ha? M'a nanse na aña 59, ha? Pero mi no ta sinti mi edat ku mi tin. Anto, mi ta kere tambe ku mas hende ku ora nan edat subi, e ora, wak, ora mi tabata mas yòn, mi ta kome tur sort di kos, bebe tur sort di kos, Awor aki mi ta drumi na ora, mi ta wak riba, despues naturalmente ku mi tabata sufri di kebrante di salud, awor mi ta wak ki mi ta kome, awor mi ta kana tur dia, hasi ehersisio, pasobra bon ke bira malu, bo ke bai mas tantu tempu, anto bo ta kuida, bo ta biba, i ripará no sea di kada, awor aki bo ta yòn ainda, pero kada etapa di bo bida bo ta pas'é n'un otro manera, anto bo ta bib'é na bo manera. Sí, esei ta bèrdat. Anto Manera hustamente nos p'es. dia mi tabata chikitu no, mi tabata kontentu ku un pòpchi di bòter. Nos tabata piki bòternan bèrdè, hinka Tra kòrki. pòpchi kuné ku kabuya. Tra pòpchi ku kabuya. Un gratitut, un kontentu. Despues bo ta mira temporada pasa, tur mucha ta kana ku Barbie. Sí. Despues, ami ta tin hasta e popchinan di karton ku bo tabata kòrta ku skèr bo ta kòrta shimi bisti nan. Ey, pero m'a pasa dushi. Anto mi ta wak bèk ku gratitut ku mi por a pasa e temporadanan ei. Paso awor aki e muchanan ku tin e kontentu ku nan ta, ta e telefòn ku nan tin den nan man ku nan ta keda kasi na kenter ora. Mas moderno, e vershon mas moderno, mas mihó, òf e weganan digital ku tin awendia. Pero pa nos para bèk riba gratitut. Bo sa, Tania, algu ku ami no tabata sa den pasado ta ku gratitut ta manera un magneet. Anto ta algu ku mas bin siñ'el na grandi. Mi no tabata sa esei. Anto mi ta mi ta bisa awor aki ku si un hende por realisá kuantu kos bon, kuantu kos bunita, kuantu kos positivo bo por atraé na bo pa simplemente praktiká gratitut, shona no ta niun ritual, no ta nada out of this world bo tin ku hasi, simplemente sea agradesido, yama danki. Laga mi. Metafísika, metafísika. Laga mi hasi un pregunta, Ki dia tabata e lastu dia ku bo a yama bo kasá danki pa prepará un desayuno pa bo? Ki dia tabata e último bia ku bo a bis'é dushi danki pa e kòpi te? Ayer, ey bo, mi tin pone bo ari, mi tin pone bo ari. Ayera, manera bo sa nos mester a hiba outo garashi, anto nos ta pará den garashi ta warda nos beurt, anto Isaac a bira wak mi, e di ku mi, ke a pasa bo? Mi di kuné, Dushi danki pa bo ta take care di mi. E di ku mi, ke a pasa bo? Ke a pasa bo? Mi di kuné, danki, danki ku bo ta asina lif pa mi, danki pa, danki pa bo amor. E di ku mi, pero waarom moet je huilen? Mi di kuné, mi no ta huil. Mi di kuné, gewoon mi ta yama bo danki. Danki. Mi ta yama bo danki mas be tòg? E di ku mi, si, pero awe nos ta den garashi. Mi di kuné, anto? No tin kaminda pa yama danki. No tin kaminda pa yama danki. Ami ta yama danki pa e manera ku mi a konosé mi kasá, ku ta dieskuater aña pasá, anto ku tabata na un airport, anto ku despues di ku mi tata defuntu a yama mi loko, paso m'a bende tur kos, paso el a e tabata bin weekend serka mi na Kòrsou, anto dado momento di ku mi tene ki ami no por keda paga e ticket aki pa bin Kòrsou, mi por ami tio biba man tal i tal manera anto mi por ofresé bo tal i tal kos, e bida ku bo tin ami no por duna bo, pero mi por bo por konta ku mi si, paso lo mi ta shen por shento ondersteun bo. Ey, Malegu mai tur kos bende tur kos na Kòrsou e tempu ei bin serka Isaac. Despues di kuater luna ku mi a konosé mi a bin Hulanda, despues ku seis luna ku nos ta konosé otro nos a kasa. E ku di ku nunka mas e no ta kasa. Tania, bo sa, awor ku bo ta menshoná e koi laga mi konta, bo a konta di bo, laga mi konta di mi. Temporada ku mi a kuminsá Frei, mi dushi, mi Gravier. Temporada ku nos tabata frei, ora nos a kabi konosé otro nobo nobo, mi ta kòrda nos a kabi drenta un relashon huntu, anto mi ta kòrda manera ta ayera, nos tabata den outo bahando for di viaduct, nan nos bisa ku bo direkshon di bai stadion di Rif, nos tabata bahando for di viaduct parando den promé lus di tráfiko, anto E gai aki a bira bisa mi, Ami si nunka mas di mi bida lo mi no kasa. Mi di, Ok, anto ami pida fresku. Mi di kuné, Ok, duidelijk, si abo no ta kasa nunka mas anto e ora ei no ta abo ta ami su kasá, pasobra ami si ta kasa. Anto mi ta kòrda e tempu ei mi a kaba di kombertí, anto mi a yama Dios afó, mi a challenge Dios, mi a puntra tur manera. Mi tabata kier a sa ku e stap ku mi ta bezig ta dal ku Javier ta e stap korekto, ta lokual ku tin prepará pa mi, pasobra dor di hasi asina tantu fayo den mi bida, mi tabata desidido ku mi no ke niun stap falsu mas, mi ke dal esun korekto. Anto mi ta kòrda, ma M'a puntra Dios un bia mas ku si ta Javier ta mi kasá, anto e kontesta tabata sí. Awèl, di e dia ei mi a kuminsá, mi tabata yama danki tur dia. Tin bia dos tres bia pa dia mi tabata yama Dios danki pa mi fecha di kasamentu. Tane, e dado momento e kos ei a bira asina un parti di mi bida ku mi tabata pensa ken mi ke tin na mi kasamentu, kiko mi ke bisti, ke men mi tabata proyektá i plania henter mi kasamentu, sí. Anto gradisiendo Dios pa e momentu ei. Dus mi no tabata tin duda. ku no e kos aki no ta bai sosodé. Wèl, guess what? Ora ku Javier a pidi mi pa nos kasa, ya e gai aki tabata tin tur kos prepará kaba. Asta mi shimis di kasamentu tabata di regalo. So, esei a keda pa ami un un prueba ku ora bo ta praktiká gradisimentu, e lokual ku bo ta yama danki p'e manera bo a bisa den kuminsamentu, Tania, yama danki p'e kosnan ku ainda bo no a risibí. Ey, e kos ei ta powerful! Pero Seti, ami ta lanta meinta sinkor, anto un dje promé kosnan ku mi ta hasi tur dia ta yama danki, anto mi tin un sreft kaminda mi ta skibi tur e kosnan ku mi ta yama danki p'e. Wow. Anto rato rato bo ta bai bèk den e sreft, anto bo ta skrap e konan ku bo haña, bo ta ripará kosnan ku bo haña, anto bo no ta realisá mes ku bo haña nan. Ke men ami ta bisa enan ku ta wak nos awor aki, ku pa kuminsá hasi un duru lanta meinta trempan. Ami ta lanta sinkor, si abo por lanta sinkor, hasi bo orashon, tin bo kontakto ku Ser Supremo e ora ei, ta bo kuné so, bo tin tur espasio pa bo papia, hasi tur loke bo ke hasi, anto seis or mi ta sali bay kana un ora. Wow. Ora mi bin bek no Seti, mi por kibra mundu ku un man. Bo ta yen Bo ta kana, energia. bo ta haña idea, kosnan ku bo tabata mira un problema, bo ta mira solushon. Wow. Simplemente Hey. lanta beinta trempan, pue bo buki, bo sref, skibi bo kosnan ku bo ke logra, Yama danki p'e konan ku bo a logra kaba. Kaba. Anto keda di focus. Bo sa, Tania, pa mi duna un ehèmpel awor aki kon abo ta bisa bo ta skibi den bo skref. Ami tambe ta skibi, mi ta skibi hopi. Mi ta skibi den un dagboek, pero na mi duna e e Laga mi duna e hendenan ku ta vòg nos un otro idea kon tambe pa bo praktiká agradesimentu. Ami, por ehèmpel, mi tin un prayer box. Ta komo un kaha, manera un kaha di regalo asina. Anto djadumingu tuvallig, djadumingu ku a pasa ei, mi a habri mi prayer box. Kiko mi ta hasi? Tin, mi ta skibi mi orashonnan. Den dje, mi ta skibi orashon riba papel, papelnan di koló, anto mi ta dobla mi orashon, anto mi ta hinke den mi prayer box. Nan nos bisa, mi a topa un situashon awe ku a hala mi atenshon, anto no ta un kos komun, no ta un, no ta un hende ku mi ta kòrda tur ora riba dje, por ehèmpel, anto mi ta skibié, mi ta hinke den mi prayer box. Anto ora mi ta hasi orashon, mi ta hasi orashon pa mi kòrda Tata riba tur e orashonnan, tur e petishonnan ku mi a skibi den mi prayer box. Wel Tania, djadumingu ei ora ku mi a habri mi prayer box, mi tabata ta asina emoshoná di mira kuantu orashon a wòrdu kontestá di, pasobra e prayer box aki mi tene for di 2018. Di 2018 bini kabamentu di 2021. Kosnan ku manera bo ta bisa mi a haña òf kosnan ku a sosodé, ku m'a pidi pa sosodé, ku m'a kere ke ta sosodé, anto e kontestanan a bin ku tin ora sin kuminsá mes ku nan a wòrdu kontestá. So bo por praktik'é di diferente forma, shonnan. Basta bo tin un kurason agradesido. Basta bo ta liñ'é pa bo yama danki. Rekonosé ora un hende hasi algu pa bo. Rekonosé ora bo yu hasi algu pa bo, bo amiga, bo kolega na trabou. Hopi bia no hendenan ta pasa riba otro riba den karetera di trabou no, riba nos ta bisa vloer, kon nos ta yama? Werkvloer. Werkvloer. Riba werkvloer. Tania, nos nos no por bisa nos kolega, ey, bo bachi ta nèchi, bo shimis ta bunita, ey, ba keda nèchi pelá, ba keda nèchi feitá, sin ku nos ta malinterpretá e kosnan. Kiko ta kosta? Na kas mesun kos, den bo bida komo ku bo pareha, ku bo kasá. Yam'é danki. Pero nos tin ku kuminsá yama danki pa e kosnan chikitu ku nos ta take for granted. Juist. Ku bo tin un dak riba bo kabes no ta un bendishon. Si bo tin Tania, un ku bo habri kusinchi bo ku pone wowo bo kabes, mehinta. E kurason simple ta hecho ku bo habri bati. bo wowo. E simple Sí, hecho ku bo por para skeiru bo djente. Bo sa kuantu hende sigur ku habri sí. wowo no por kana? Mhm. Nos mester ta mas agradecido. Shana, prome cu nos sigui cu Tania, nos tin nos invitado. Boso sa caba ta ken e ta. Nos tin nos experto di cas, o Dennis ta. Homber, Dennis, awe bo nochi mi tei? ta drumi, awe nochi mi ta drumi feliz. Ay, ay, ay. Dennis, bo tei, na mi wak. Hey. Un gratitud pa mira bosan tambe. Feliz Un anochi, gratitud pa banda. mira bo, amo. E koki ta manera pasa boca awe nochi. Of no? Sí. Esaki, esaki de tuche, esaki de tuche, Tania. Hey. Exactamente. Contento di mira bosan, contento di mira bosan. I sa ku bosan ta bon. Um, mi Tania, e tópiko djawe hopi interesante. E ta, e ta un, ami ta yam'é, e ta un prinsipio, e ta e yabi, dus danki pa bosnan share ku, um, so nan tin un kos ta bisa sharing is caring, anto dor ku nos ta den mi amor, mi ta haña great ku bosnan ta share, um, kosnan ku bosnan mes ta aplikando, ku di bèrdat ta yabi ku ta habri porta di mas bendishon. Anto m'a manda un quote pa Javier, eigenlijk pa e por share ku nos un rato, dus mi kier a wak si e por a pas'é. Yes. Ya, e ta bisa gratitude is the healthiest of all human emotion. Healthiest. The more you express gratitude for what you have, the more likely you will have even more to express gratitude for. Dus Komprondé ku den esaki ta un quote di Zig Ziglar, anto e yabi di henter e gratitut pasobra awe mi ke mi ke yama mi ke para un rato ketu dikon gratitut ta importante. Bon? Si awe yama present cual ta nos presente, cual ta locual nos tin awor aki. Un otro nificacion pa present ta regalo. Regalo. Dus, dicon gratitud ta the healthiest, dicon gratitud ta haci maravia, pasobra e ta e regalo cu nos a haña di e Ser Supremo. Anto, kico nos ta bay haci cu e regalo aki? Ta bay refleha di berdad Kon ku nos no ta kere solamente den e Ser Supremo, sino nos ta kere e Ser Supremo tambe. Dus, ami ta bisa no kere den Dios, sino importante ta Kere pa nos Dios. kere Dios. Yes. Anto esaki ta e momento ku bida ta hopi fácil pa nos ta gradisido ora kos ta bon, shona. Laga nos ta sinsero. Pero e yabi ku ta bai transformá henter bo situashon, whatever situation e ta, si e ta bon, Zig Ziglar a bisa bo, e ta bira mas mihó. Pero si e ta malu tambe, si bo ta toon, mustra gratitut den e proseso ei, e ta kambia henter e dinamismo, pasobra bo ta siña komprondé den lo malu ku lokual ku bo ta eksperensiando òf pasando aden ei ta ku despues bo tin mihó balorashon pa lokual ta bai bin. Ami ta bisa un kos, bo no por disfrutá di awa si bo no tin sed. No, ta bèrdat. Bo no ta di enjoy un kuminda mensa si bo stoma ta yen kaba. Bo no ta balorá lus si bo no konosé skuridat. Dus e bunita ta pa nos ta gradecido te hasta p'e cosnan cu ta zona. Tania a duna un ehempel awor di tende te hasta e cosnan cu nos ta take for granted. Pero ami ta bisa, mi ta bai te hasta mas leu. E cosnan cu no ta ni agradabel pa e fisica. Bon? Pero esei no ta kita cu den spiritu e no ta crece bo. Dus nos mester ta consciente cu gratitud ta e regalo E proseso di rekonosé e regalo ku tin bia ainda no a yega. Anto esei ta un palabra ku ta konsistí di dos lèter so. San sa kua esei ta? Kua? Sí. Fe. Yes. Fe. Fe ta e speransa di algu ku no a yega ainda, pero e konvikshon, pasobra e tin dos dinámika, e ta e speransa, pero e ta e konvikshon pa medio di gratitut ku e lo manifestá. Anto esei ta buta ku bo ta bai atraé mas di e situashonnan, nan ta yam'é metafísika, manera bo a duna awor ei Tania, abo a mira ku bo a duna un un un. La mi un testimonio wori, la mi un testimonio den e sentido ke por tabata un test ora bo mira ku manera ok um, en ta interesá pa kasa gabon skiki ya pero ku gratitud den bo kurason seti bo no ta mira ta p'esei kos se yama speransa un ta tur be bo ta mira e kos ta orkestrando pero esei no ta kita ku Dios no ta den kontrol òf e no ta trahando. Anto ta ora bo yega bo bisa manera e mama Antonio mi fe, pasobra mi ta ta konvensí ku gratitut, anto bo ta bai mira manera wow, e tene ke gasta paña e hòmber tene kuenta kuné. Sí. Bo ta komprendé mi? El a buska kasi madrina ku padrino ku tur hende kaba. Pero pa bo komprendé ku tin un órden ku ta aplikabel ku ta trese, atraé, krea bendishonnan, ku e yabi di esei yama gratitut. Gratitut. Dus di bèrdat mi ta yama great, mi ta haña great ku bosan ta share e informashon aki. Anto Tania, di bèrdat mi ta bole ta gradisido pa mira bo, anke bo ta di distansia, pero semper bai ku gran plaser. Odanos, promé ku bo bai, permití mi gradisí bo tambe. Mirando ku mañana ta Thanksgiving, mi ke djis yama bo danki un biaha mas i tantísimo biaha. Mi no ta kansa di yama bo danki. Danki pa embrace mi tur siman di nobo pa ta un sosten pa nos, pa nos oyentenan, nos esnan ku ta wak nos tambe. Anto danki ku semper bo ta ku un kurason habrí pa skucha. Danki ku semper bo ta ei pa sostené tambe. Ki ora ku mi manda bo un mensahe, mi ta wòrdu gewoon di bus na e e entusiasmo so ku e amor ku bo ta tuma pa bo por kontestá i duna bo aporte. Di kurason, hopi danki. Danki pa Danki. esei. Anto di bèrdat sigui disfrutá. Anto ta bendishoná, sigui ta gradisido pa nos por habri mas porta. Pa mi ta un gradisimentu pa bosnan tambe. Dusha nochi pera di banda. Anto, éxito. Otro siman ku Dios ke. Feliz nochi. Saludo na kas. Kuminamentu, kuminamentu. Bye bye. Sí, Tane, tremendo, tremendo aporte di Odanis tambe. Ami ta bisa bo, Odanis ta tremendo. Manera mi ta, hendenan ku ta kòrda, ami ta konosé Odanis tempu mi tabata traha pa Ashes. Anto m'a top'é, mi tabata entrevistá hende den kaya, anto m'a papia kuné, e manera ei a laga mi keda tur un manera, ke palabranan ku el a bisa tabata, ami tabata kana ku Arelis Meulens, anto nos a keda wak otro, nos a bai kantor, nos a bol sali forti, bai busk'é bèk, pasobra el a e ta nutri bo alma Sigur ku ku sí. e kosnan ku e ta papia. Sigur ku sí. Anto, Anto mi a bisa, ora ku Dennis Daal ora eh. un mensahe, sea Na ta ku un ora. preokupashon, un pregunta, òf ta djis pa mi kompartí algu kuné, pero ku e e e manera ku e ta e ta risibí bo semper, anto e ta duna bèk, hopi great. Hopi, hopi great. Seti pa También papia ella. di gratitud awor i no. Un Aha. simpel kos no, bo ta bisa ku hendenan bo ta riba werkvloer, um, bo a duna e komparashon ei. Um, ma wa, ora mi a bin Hulanda djestres, djeskuater aña pasá, um, mi a bai traha na un kompania masha grandi mes aéreo. Anto despues di un temporada nan a kumi e kompania a kuminsá bai malu, anto mester a lay off hende, kada bes nan ta lay off hende. M'a pasa den do the last in first out no. Dos bes nan manda yama mi bèk, anto e di tres bes nan no por a tuma mi bèk pasobra si no nan tin ku tuma bo en dienst, En dienst, manera bo sa. Pero nan a duna mi un karta kaminda nan a bisa ku m'a transformá henter un departamento. Imaginá bo, Seti, mi ta traha den un departamento di komunikashon, ami komo bon yu di Kòrsou ta bisti manera keke tur dia hole dushi bai trabou. Anto bo ta haña bo ku koleganan ta bin traha ku kèts, ku jeans, hasiendo un Anto bo ta bisa n'e kompania ki imposibel ku hende ta bai traha asina i bisti. Ey, anto mi ta tin un amiga ta traha na un parfumeria ke mi mi tabata kumpra hopi perfume ora mi bai Kòrsou. Mi ta Tani, bo hole tambe dushi. gusta perfume? Sí, hombo. Gusta ole dushi, mester ole dushi, Mester! Awor Seti, ora m'a bai, e m'a haña un, un, un beoordeling ku mi a transformá un afdeling. E e hendenan ku tabata bini a jeans o ta bin ku kason, ku kamisa, ku sapatu nechi, mi mes tabata Nice. bende nan perfume. E ta bon. Ei, Pero esei ta awel, importante, pasobra bo mester por hasi un impakto riba bida di e otro. Yega sinkor mi ainda kantor? No, no, e tempu mi ta kuminsá seis or pasobra mi ke ba trempan. Akinan nan tin e opshon ku bo por traha bo o variabele werkuren. I ora nan a yega mi ainda, kòfi ta pone, di mes mi ta bin ku kos di pasa boka i e hendenan a kustumá ku nan su promé nan so ta bai, nan ta traha kòfi pa nan so. Awor nan ta bin kantoor, nan ta haña hende traha kòfi, kantoor ta ole dushi, mi ta treat, ke men, nan no por, if you can be them, join nan, Join them. join them. Anto Hablando di asina kos no, dushi, tur Tania. hende ku ta, asina tur hende ku ta skucha nos por kambia chikí chikí, si bo ta bisa, si bo ta bisa bo pareha no ta bisti manera bo ke, kumpra un kos leuk bo dun'é, regal'é. Si bo kantor no ta na bo smak, trese kambionan chikí chikí, no di gòlpi, chikí chikí. Anto bo ta mira kon e hendenan dado momento ora bo no hasié mas nan lo sinti asta falta. Falta di dje. Great, hopi great pa kompartí esei ku nos, Tania. Hablando di kos dushi no, Tania, Shona, sorry, bo sa sa nos ta live. Jammer ku mi no tine den mi kamer, e ta den kas paden. Curaçao Exclusive. Ta e website di Tania. Esaki ta un propaganda no pagá, shownan. E no tabata sa mes ku mi ta bin ku e kos aki dilantis. Mi a hasi un bestelling dja luna. Dja mars e tabata na kas. Anto paketá, oh my God. Wak, Mi bestelling a bin asina bunita paketá ku kasi kasi mi no tin gana di ni habié. Asina bunita paketá. Tania, hopi, hopi, hopi danki. Jammer ku mi tabata asina goloso ku mi no a traha un video manera mester ta di e unboxing, pero lo mi priminti ku e volgende, e próksimo pedido mi ta hasié, mi ta traha un video pa mi unbox pa bo por share riba bo media sosial, pero Petje af. Shunan, tur kos dushi Tania tin riba e website ei. Ayaka, awe ora ora programa kaba mi ta bai kome ayaka shunan. Esnan ku konosé mi sa ku pa ami mi por kome ayaka henter aña. M'a mira, ei, m'a mira tentala, m'a m'a kumpra tentala riba mi kasá, m'a kumpra bolo pretu. Ei, m'a kumpra e pik, Tania, e pika di E pika di Ishak. Isaac ta bon, e pika di Isaac ta bon mes. No hasi wega mes. Ey, bo sa mes subi Curaçao Exclusive? Lo mi share un post di nan riba nos pagina tambe pa si bo por a lubida e nomber durante di e live bo por bai bek riba e pagina di Mi Amor anto bo por wak anto bo mes por subi wak e tantisimo kos dushinan bolo tur tipo di bolo m'a mira kalakuna stobá m'a mira kabrito m'a mira kiambo ey shonan laga mi Promé ku nos Pero sigui, una vez Seti, nos ta... pero Seti, e nan bo ta Aha. mira no gratitut, no? Wak, ora corona bini, ku mi mester a bai kas, m'a yama Dios danki, pasobra mi di kuné, Papa Dios, mi ker a bin Hulanda, pero um, mi kasá no ker a bin Hulanda, anto a pasa loke a pasa ku nos mester a bin Hulanda. Awor ki nos haña nos ku corona, Anto bo bo no a trese mi Hulanda por Por nada. nada. Wow. Mester tin un kos. Anto gewoon un dia mi ta sinta mi ta bisa ma bon, ami ora mi bai Kòrsou, si bo mira kon mi ta bin bèk manera haitiano, e hopi kuminda di vris, mi ta pasa plasa serka Yvonne, mi ta kumpra tur mi kumindanan pa ora mi tin heimwee mi habri vriezer saka nan kome. Anto mi di, bon, Pakiko mi tin ku ata mi laga mi mes kushiné pasobra mi mes tin tur tempu awor. Anto asina riba un wega mi ta yama Dios danki Wow. ku e kos ei a pega pero un manera ku mi no por splika bo. Wow. Ta gewoon. Danki, danki, mane, bo ta kòrda e polítiko, danki, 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 Javier sa ke mi ke men. Danki, danki, danki. Mi ta keda bisa. Mi ta keda Wow! Danki na klientenan, danki na e hende ku ta yuda bo di tur, anto no ta ami so, pasobra wak no ta ami ta traha tur kos, ta un grupo di Yu Kòrsou ku tin hopi aña bibá na Hulanda nan mes wak nos tur di nos gave, ami mi gave ta di komuniká, bende, hasi propaganda etsetera. Mi tin un bakerij di bintishete aña, yu Kòrsou serio. Wow, Tania. Anto, nan no ta sali ke me ami ta kumpra seka nan rebendé, mi ta kumpra seka otro hende nan rebendé. Anto, tin ko hopi kos nos mes ta traha akinan, pero hopi kos nos ta kumpra seka otro kliente, anto pa bende nan kosnan. Oh, great. No, ami te E yama buki, e danki pa buki, e buki di inisiativa. promé ta pika si no ta me skibie ba tene. No, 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 mi sa ku no taba skibí. E buki ei mi ta tin hopi gana di dje, dus mi a kumpra e buki tambe pa mi bai lesele. Dus, um, shownan Curaçao Exclusive, bosan subi e website ei anto bosan bai wak bosan kosnan di boka dushi, kosnan paketenan masha leuk pa su fini aña. Manera mi a bisa esaki ta un propaganda no pagá. Anto probechando di propaganda no pagá mi tin ku manda un saludo pa mi amiga Bo sa por manda un saludo pa Monique Crafton pa mi? Manda un saludo paso wak wak wak. Bo ta mir'é? Esaki ta mi kasá. Anto Javier tin e otro ku ta bisa mi amor. Ey, Monique tin un surtido masha great mes di e kopinan aki. Um, Tania, tur koló, tur modèl. Kopi pa bo bebe tur tipo di kofi, tur tipo di te. Ta un amor, anto ami ta stima sostené mi mes hendenan. Monique, danki pa bin ku e inisiativa aki tambe. Dios E tin bendishoná kelki abo. bunita tambe. E tin kelki Ey! elega. Bo sa kon Monique su beinam ta? Kon? Elegante. Ha Ora bo shushu. top'é, E yam'é ta. elegante. E ta elegante. E ta, e ta. E ta elegante. Anto e su Sigur ku kosnan ta sí. elegante tambe. Su Yes. kelki champañanan pa aña fin aña. Sigur ku sí. Bunita kos pa bo habi aña kuné ku ku elegansia den man. Yes. Lucy ta bisa gratitud ta un dje formanan mas efektivo pa pone bo den konekshon ku bo alma. Sin mas, Luty. Yes. Luty, m'a mira den un komentario un tiki mas ariba ku bo san hasi aña kasá. El a bisa, Ayera, na mi wak, ayera di mi a haña danki èkstra pasobra tabata nos aniversario di matrimonio. Ey, Luty, share ku mi kuantu aña kasá bo san a hasi, por fabor. Pone pa mi, pone pa mi den e komentario, share ku mi kuantu aña kasá Luty van den Berg a hasi. Luty, bo t'ei? Luty ta un di nos fiel, fiel siguidornan, anto no di Mi Amor so, di kasi tur programa ku tin riba entrevista ku Luty t'ei. Luty, mi tin algu den kashi ayaná wara ku ta serka di sali pasobra ta su temporada. Luty ta un señora masha dushi mes, masha lif mes. Luty, bo no ta bai share ku mi kuantu aña kasá bo a hasi? Okey, bon, si bo no ta share ku mi no ta nada. Bo asuntu, bij deze mi ta deklará anto dekretá hopi aña mas den e boto matrimonial huntu, ku Dios sorprendé bosnan ariba boso pensamentu, ku e laso ku El a bendishoná bosnan kuné aki hamas i nunka wòrdu kibrá, ku nunka boso kas falta di nèt nèt nada, i ku lo bo sa di kompartí, boso sa di kompartí Tur e eksperensia ku boso a bini ta krea atraves di tur e aña largunan aki huntu, kompartié ku otronan, kompartié ku esnan mas hóben, kompartiéle ku mi. Ki bo ta pensa di un dia mi invitá bo pa bo bin kompartí e sekreto di tur e añanan aki? Pasobra Luti a skibí te veel. Luti, e invitashon ta na kaminda. Nos ta bai bin un dia ku bo. Mi ke, mi ke papia ku bo. Mi ke pa bo kompartí algu ku mi, algu di e konosementu ku bo tin ei. Anto duna mi un par di sekreto pa nos tambe por yega te veel aña kasá. Mi no sa kuantu esei ta, pero te veel aña kasá. Ei ta hopi interesante pasobra mi mayornan mes a hasi 62 jaar kasá. Kiko? Anto. Tempu promé ku mi tata muri, mi mayornan a hasi 62. Ta hopi, anto bo sa ki ta interesante pa nos no para ketu, pa nos papia ku e hendenan ku tin e tantu aña kasá asini, kon nan a hiba nan bida. Wak, e tempunan ya no, awor aki tin social media, tin hopi kos sosial, pero e tempunan ya ta riba otro bosan ta. Un tin tantu ku bini bai, un tin tantu ku e hasi, muhé tin ku keda kas kuida. E tempu tabata otro, korekto. E tempu tabata otro. Kon bosan tabata maneha? Ami tin gana di sa e tempu ei kon nan tabata maneha e kria e yunan to tog aparta tempu pa otro. Anto e tempu ei ta ku wowo nos, ami, mi mama ku mi tata ta wowo nan ta bisa wak bo, bo Bo sa komprende. kon bo ta bo ta masher pió ku den VKC. Awendia bo tin sa kara wak ku yu ta bisa bo Ki mama ta wak? Dikon mama ta wak mi asina? Siendo ku antes en bèrdat ta ku wowo ta wak bo, anto bo a komprendé tur kos, bo no ta ni riska di wak bèk ni bisa nada, hunta bo ta hunta kita kabes pa aya. Awor, mi ta bai hasi bo un pregunta, Seti. Bisa mi. Kiko ta e rekuerdo di mas dushi ku bo tin, nos ta papia ora aki di nos mayornan, kiko ta e rekuerdo di mas dushi ku ta keda huntu ku bo di di bo hubentut? Wow, nan ta hopi. Ta hopi tin, pero Sí, mi ta ta duna hopi. bo Bo sa, bijvoorbeeld, Un mi un ta ku duna. awor aki ta pasa den mi mente ta atardi, nan nos bisa pa sinkor mi sa ku ora mi tabata asina chikitu mi tabata biba serka mi wela ku mi opa, anto pa sinkor djatardi mi mester ta kla bañá, prepará pasobra ora opa yega kas tur hende sinta na mesa huntu pa nos sinta kome, anto ora di kome tuchi nos tabata lesa korant huntu. Anto ta algu ku nunka mas m'a lubidá. Tabata un momentu masha presioso di dia pa mi. Ami ta keda kòrda ku mi tabata bai Sint Martinus College, anto e tempu ta skol di sùr no, ku ta internat na na Brionplein. Anto tur Merdia mi tata ta para na West End warda skol bati bel bati anto pa nos sali fi ku rai skol anto pa e tuma mi pa hiba den auto pa bai hiba mi na mi wela. Awel di tur dia ku papi ta para na porta ei warda mi ora mi yega mi ta kore bai seka dje seki e ta hisa mi tira mi den laria anto e ta bisa mi mi stima bo mesun te haltu na shelu Tur, tur dia. Tur dia. Tur dia ke bin buska mi, e ta bisa mi, mi ta stima bo mesun tantu ku mi ta, mesun tantu ku den shelu. Wow. Mooi, hè? Awel, awor ki ke ta den shelu, e mester ta stima mi ketu, mi ta papia kuné henter dia, yu. No, e, e stimashon ei no ta kaba. E stimashon ei no ta kaba. Ta hopi dushi pa bo eksperensiá amor di bo mayornan, bo sa, Tania? Ta p'esei ami ta duna mi yunan hopi amor tambe. Manera ora mi mama tambe ta un muhé masha, masha kariñoso mes. Nos ta duna otro hopi amor, nos ta brasa otro. Manera tin ora mi ta sinta ta hasi uña, anto mi yu hòmber chikitu ta yega fi skol. E ta yega fi skol, promé ke bai paden e ta bin serka mi, E ta bin kumindá, e ta yama bon tardi òf bon dia, e ta bin e ta sunchi mi na mi frenta. E gai ki ta bai paden, e ta kome, e ta baña, e ta suku nan ke tin ku hasi. Ora e mira ku, hey, ainda mama ta trahando, e ta kana bin. E ta bira e ta sunchi mi na mi frenta. E ta bisa mi, you know I love you, right? Mi bisa, yes papa, I love you too. Òf e ta puntra mi, mama mester algu bebe? Pero Pa mi clientenan, hopi di nan e cos aki ta straño. Anto tin di nan ta puntra mi, Is hij echt zo? Maar hij was net al binnen. Ta bisa nan, Ja, maar zo zijn wij met mekaar. Anto pa ami e coi ta masha dushi mes. Pasobra Tania, e amor cu mi ta duna ta e unico cos cu mi por muri bai laga mi yunan cune. Anto, anto papiando di amor, bo sa kuantu ta duna amor, anto no ta haña amor bèk? Kuantu mama ta keda sin kome, duna nan yu e tiki kuminda ku nan tin, òf zòru pa e tiki kos ku nan tin pa nan yu hañ'é, anto nan keda sin dje, anto e yu no ta wòri ku e mama? Di bèrdat. Tambe tin. Di bèrdat tin hopi mama ta duna amor anto nan no ta risibí el e bèk. Òf hopi muhé Pero ta p'e duna mamanan ei no. anto nan no ta hañ'é bèk tampoko. Pero p'e mamanan ei, sea tin nos tin ku bisa nan ku no wòri ku e yu no ta bin. Tur dia kada be ku bo kòrda riba dje manda amor p'e yu. Manda amor p'e yu. Si si bo kasá no ta stima bo òf ta hasi ménos kos bunita, manda amor. Hende ku no ta trata bo nèchi, manda amor pa nan. Sin kansa, ku kurason limpi, manda amor. Hende ta trata bo inhustu, manda amor pa nan. Bo sa ki ta paga bon, Tania? Te koe. M'a primintí ku mi ta bin ku un programa, mi ta kere esaki ta ora aña bòltu, mi tin bai konvensé Guy Dushi di mi aki pa e bini bin kombersá ku mi yu hòmber mas grandi. Pasobra tur bia mi ta bisa el atrobe ku e ta mi testimonio bibu ku amor ta vense tur kos. Tur Amor kos. ta kambia personalidat. Amor ta kambia situashon. Amor ta vense tur kos. Amor ta kura herida. Ey, amor ta laba pasado. Amor ta kura tur, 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 tur kos. Wow, great. Mi ta mira kinan. Warami. Shermin, Shermin mi sis. Ta bisa Tania, ta un hende muhé a Ataula ta un hende muhé masha ejemplar pa mi. Pa mi tambe sis, sin gaña. Danki Shermin, danki Shermin. Sin gaña. Ey, great. Tania, Mañan ku Dios ke, ta dia ku mundialmente nos ta selebrá Thanksgiving. Manera mi a bisa den kuminsamentu, nos a mundu a kue hasi el un un dia masha komersial. Pero eigenlijk e dia ta kreá pa nos ta gradisido na otro, gradisido Asta nendenan ku nos no konosé. Kiko ta un mensahe ku bo ke laga tras ku ta mará na e dia di Thanksgiving? Mi ke kompartí ku tur hendenan ku ta wak nos kon nos, ami ku mi kasá, lo bai hiba e dia di mañan. Kaminda nos ta biba aki, Nos ta bai malkriá nos bisiñanan den henter e kaya ku desayuno. Lo mi Mañan. lanta mainta traha Johnny Cake ku nan no konosé, ku keshi. Tur kas ta haña ku e kantidat di hende ku nan ta biba den, ta haña nan Johnny Cake kayente ku keshi, ku nan sakito di kòfi ku te Den nan tas, anto ta bel na nan kas parti saku, anto duna nan un grasia. Um, nos a hasi, nos a kustumá, ora nos a bin biba akinan no hende no ta selebrá, no hende no ta hasi nada. Nos a bin biba den kaya aki, nos a organisá Hasimentu di aña di un di nos ta riba plenchi, nos a pone invitá henter kaya, tur hende ta bin kome, bebe, hari. Despues nos a pone de burendag, tur hende ta trese nan wei kuminda parti pa otro. Asina nos a organisá aktividat. Anto awor aki tur hende ta sali yama otro bon dia, wak kas pa otro. Asina mustra hende ku bo ta hende. Anto e kos un mester ta grandi, e kos mester ta chikitu. Di bo kurason. Di bo kurason. Wow, bunita No, Tania. di bo kurason. Anto, bo ami ta traha Johnny Cake, pero un hende por kuminsá ki pan dushi tambe duna òf un kòpi te. Pero e kos di mas importante ku mi ke pidi tur hende mañan hasi ta, sea konsiente ora bo lanta ku bo ta hari extra bunita ku tur hende ku bo topa. Pasobra abo ku ta wak nos, bo ta realisá kuantu hende tin ku ta drumi lanta sin un hende ta hari ku nan? Kuantu hende tin ku tin hende ku tin gana di haña un sierto atenshon? Un kompliment. Anto, si ta dies florin bo tin, Kumpra dies florin di mangel, hinka den bo saku, anto ora bo mira hende grandi sintá, aki na Hulanda bo ta mira hopi hende grandi sintá, duna nan un mangel, bisa nan felis dia. Anto wak kon e wowo paga tinu riba e wowo di e hende ku bo ta duna e mangel ei. Si bo no tin mangel, buskuchi òf kiko ta, un kos chikitu, regalá e hende. Anto tin e hendenan limosnero ku bo sa di mes unda nan ta sinta. Duna nan algu, anto den bo mente bo ta bisa esaki ta simia, planta simia, nos tin ku kuminsá planta simianan. Paso si nos ke logra kos, nos mester planta simia pa nos kosechá. Si bo no planta, bo no por kosechá. Nada. Esei mi ker a duna. Un ora pasa lié. Mi ke yama bo danki paso tabata hopi dushi. No, danki na abo. Promé ku mi sera ku bo, mi ta mira Yves ta bisa bonochi hopi leuk bunita. Yves mi dushi! Great! Madam Lupe tambe ta bisa great Tania, bo ta bendishoná, bunita programa. Shanaira tambe ta bisa yes. Liana a bisa bunita programa. Ey Shanan, keme bosan a skucha kiko Tania a bisa? Mañan ku Dios ke, djaweps, 25 di novèmber 2021 ta dia mundial ku nos ta selebrá Thanksgiving. Pa chikitu ku e ta, E granito ku bo por duna, kòrda bon, e no mester ta algu grandi, e no mester fòrsa bo bo pòtmòni, e mester sali for di bo kurason. Kompartí algu ku un otro hende, kumpra un kariño, hasi un gesto amoroso ku un otro hende, anto hasié di bo kurason, anto bo tin sigur ku e ta paga bèk. Shona na mi wak, promé ku mi sera, mi ta super kontentu ku e programa aki, mi ta rekonosé mi mes den e lokual ku Tania ta papia. Shanice, thanks! Danki Seti di Moré, Marella, di nada Marella, semper na òrdu, bunita mensahenan Janila ta bisa. Ey I mensen. Seti kòrda nan, kòrda nan Seti, ku si bo no tin sèn, no ta nada. E simpel sonrisa ku bo duna bo próhimo ta bal Tambe ta oro. importante, e ta bal hopi. E ta bal hopi, hopi importante, Tania. Ke men nos a ranka sali mañan ku djes ke ku nun sori. Sharissa, bo ta tei? Oh, mi Dios, mi di mises no kompañá mi awe. Sharissa, danki ku semper bo tei huntu ku nos. Ey, ta hendenan ku ta huntu ku nos tur siman, Sharissa, Charmaine, um, um, mi mira Marella, ey, Mi no ke menshoná nòmber pa boso no bisa, mi a lubidá di menshoná nòmber di niun meisje. Boso tur, boso tur, boso tur, Luti, Madam, boso tur ku ta sigui nos, mañan ku Dios ke nos ta lanta meinta trempan, nos ta pone nos mes, nos mihó kara, anto nos ta pone nos mes disponibel pa nos share nos sonrisa promé ku tur hende. Anto si bo por kompartí algu mas ku bo simpel bunita sonrisa, Hasi un gracia cu un hende mañan cu Dios ke anto Dios lo bendiciona bo. Shenan un miyon di danki. Tania, danki. Mi respet y mi amor ta bay na bo, na bo y Danki bo na bo, casá. danki na bo Un y bo miyon di casá. danki cu a cu bo a compaña mi. Anto laga nos bisa te otro un bia cu Dios su poder. Shenan, cora bon, tur locual cu boso ta hasi, haciele den amor, cu amor i ku e meta pa alkansá amor. Mi ta stima bo te otro siman ku Dios su poder. Bai Te bai. sido de mi vida, vida mía, pero ya te extraño. Quién diría, nadie lo creía y ya vamos pa un año. De solo pensar en perderte, las milésimas se vuelven horas. Contigo yo me voy a muerte y mucho más cuando estamos a solas. Cuando nos falle la memoria y solo queden las fotografías. Que se me olvide todo menos que tú eres mía. Cuando los años nos pesen.